mau dapetin sound effect kayak tadi, langsung aja kalian ketik di Google Premium Beat. Setelah itu kalian klik website yang ini, kalian langsung aja ke kanan atas yang ada tulisan blog, kalian klik, terus itu kalian geser ke bagian bawah kanan, nanti ada tulisan sound effect, kalian klik, habis itu kalian scroll lagi ke bagian bawah, nanti ada di paling bawah itu 26 free unique vintage sound effect. Nah kalian klik aja, habis itu kalian scroll lagi ke bawah, klik download dan sudah deh, gratis.